Pamiarsa, badé sané kawigunayang pinaka genah layon Jero Gedé Batur Alitan, kakaryanin olih Puri Campuhan Ubud madué kautaman. Badé sané kakaryanin olih angganing puri matumpang sanga, mategeh 22 méter. Kautaman tiosan, kayu sané kawigunayang minakadi kayu sakti, kayu dadap, kayu kapuk, kayu cempaka, pinaka pinunas saking Jero Gedé Batur Alitan. Puri Ubud miwah Désa Adat Batur madué pakilitan pasemetonan sané leket. Antuk punika, Puri Ubud, sajeroning upacara palebon Jero Gedé Batur Alitan, ngaryanang rancangan badé tumpang sanga antuk tegeh 22 méter, taler nyiagayang makatah piranti miwah kayu sané kawigunayang makarya badé. Wénten sarana sané patut kawigunayang nganutin pinunas dané Jero Gedé Batur Alitan minakadi ngawigunayang kayu sakti, kayu dadap, kayu kapuk, kayu cempaka. Pinunas punika sampun kawedar daweg dané Jero Gedé Batur Alitan kantun ngadeg. Dalam hal upacara pelebon dané Jero Gedé Alitan, Jero Gedé Batur, itu kontribusi dari Puri Ubud, salah satunya adalah rancangan badé tumpang sembilan yang tingginya mungkin sekitar 22 meter. Itu semua alat dan lain sebagainya itu dari Puri Ubud, dan ada beberapa sarana yang diperlukan, yang khusus diminta dari dané Jero Gedé Batur, utamanya tentang bahan-bahan kayak kayu sakti, kayu dadap, terus dari bendusa, kayu kapuk, dan lain sebagainya. Itu memang sudah disiapkan jauh-jauh hari sebelumnya oleh dané Jero Gedé Alitan di Désa Batur. Satios punika, akses jalan raya Kintamani nuju genah palebon sampun kamargiang rekayasa lalu lintas ngawit tanggal 21 Januari. Sterilisasi jalan raya Batur Kintamani saking Petluan Katung Batur kantos Belancan katutup abosbos sané kamargiang ring tanggal 23 siang kantos tanggal 24 wengi, kantos upacara puncak palebonan Jero Gedé Batur Alitan puput kamargiang. Di tanggal 23 sore, sekitar jam 1 itu, ruas jalan raya Batur Kintamani itu dari rute yang saya nyatakan, dari pertigaan Katung Batur sampai Belancan, itu ditutup sementara. Jadi, Polsek juga sudah membuat rekayasa lalu lintas, nanti mohon bagi masyarakat yang melintas lebih amannya untuk mencari jalan alternatif selama pelaksanaan upacara pelebon pelinggih dané Jero Gedé Batur Alitan. Nanti penutupan atau sterilisasi jalan itu dimulai tanggal 23 sore sampai 24 malam mungkin, sampai badé sampai di Petununan dan sampai selesai upacara pelebon pelinggih dané Jero Gedé Batur Alitan. Polres Bangli, Polsek Kintamani, Dinas Perhubungan miwah pemerintah mapangapti majeng para krama sané nglintang ring wewidangan Batur, mangda ngruruh margi tiosan, santukan wénten panutupan margi mapaiketan ring upacara palebon. Majeng krama sané rauh majenukan sampun kasiagayang parkir ring genah-genah sané nampek saking genah palebon. Eni miwah Angkat, Bali TV.